Tab tom ua laib tshais yuav noj tshais hnub no. Lauj kaub no yog lauj kaub nqaij nas. Lauj kaub no yog lauj kaub nqaij nquab dais, sawv plaws kav thaj iab lauj kaub no, nqaij nquab dais. Tab tom yuav noj tshais yuav mus yos na. Ci ob tug noog dab laug tom no thiab. Daj ruv xwb, ntxim qab kawg kiag na. Hnub no yuav mus yos coj aub pais caum npua teb caum kauv seb puas laib caum na. Siav na, tam no twb yuav siav na, daj rhuv xwb rog tiag tiag dab laug. Pw qhov chaw zoo no tab tom muaj cov ntoo uas me nyuam ntoo yab no, ua dab tsi mas tsis nyuaj siab txog li. Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws na, no tuaj yos hav zoov ces tua laib ib tug nyuam npua teb, ces tseem tab tom muab coj los hlawv no, nyuam npua me xwb na, tsis yog tua, tus no aub tom laib xwb na. Coj aub tuaj thiab ces aub tom laib xwb, tsis laib tua na, aub tom laib ces rov riam nkaug nws tav no xwb. Ces lawv tseem pais caum lawm, lawv rov qab mus yos tauj ces kuv ev tus no los ntej coj los hlawv na. Tsis muaj dej hlab ces rau taws hlawv xwb rau qhov tias nyuam npua me me thiab ces peb hlawv xwb na. Peb seb tseem laib cas no ces mam thaij rau nej saib na. Tam sim no tseem muab hlawv laib na, muab hlawv laib ces yuav nqa coj mus tseev puag nram hav dej, no nram hav dej deb kawg kiag thiab, ib leeg nqa xwb kuj nqa nyuaj thiab na. Es nej saib pliag kuv nqa mus tseev nram hav dej no ces kuv mam thaij rau nej saib na. Ua siab ntev saib na cov phooj ywg sawv daws na. Tuaj txog hav dej, dej me ais tus ces dej me xwb. Tab tom nqa daim ntaub no tuaj pua ces tseev xwb na. Kwj ha dej me xwb, pab lab ntws laib xwb na. Kwj ha no puag nram ub lawm. Muab tseev ces mam li nqa rov qab mus puag saum chaw, tuaj puag saum no tuaj lawm. Taug kev, txoj kev lub kwj ha phem phem no puag pem tuaj, kwj ha mas phem tiag tiag, tuaj nyuaj kawg kiag na. Tuaj txog nram hav dej no na. Tus ciam dej zoo no xwb. Tam no ces muab npua teb tseev tas na ces tab tom los ci nqaij noj. Mas yog ci cov hnyuv mos thiab thooj siab thiab no ci ib daig nyuam tav na. Lawv tsis los ces yus ib leeg xwb ces yus ci rau yus noj xwb ces ci tsawg tsawg xwb na. Rau qhov tias yuav yog tsaus ntuj ib chim mas lawv mam los. Ces kuv ib leeg los ua tseev tus npua teb no xwb ces tav su lawm thiab, tshaib plab thiab ces kuv ci rau kuv ib leeg noj xwb na. Rau qhov tias koj yuav ci kom txaus lawv noj los lawv twb tsis tau los thiab ces yog tus twg lawv mam los thiab na. Ces ci noj, ci rau ib leeg noj xwb. Cov no yog hnyuv mos na, tseem no yog hnyuv mos dawb paug xwb ntxim qab kawg kiag li. Ho no yog daim siab no no na. Daim siab tab tom ci daim siab na. Qab kawg kiag na. Tam sim no siav na, siav ces yuav tab tom yuav noj mov na. No yog hnab yas mov nqaij no na, tas npua teb ci thiab cov hnyuv mos thiab siab, siab thiab noob qes na. Daim tav no muab ci maj zog, maj noj zog, muab ci ceev zog kub hnyiab lawm, tab sis yeej siav kawg, ntxim qab kawg kiag li na. Yog ib hnub no tshaib plab kawg kiag, tam sim no twb yog 2 moos na, tshaib plab kawg kiag li na, tsis tau noj su. Ces yuav noj na cov phooj ywg sawv daws na. Tej zaum yuav ntxim qab heev thiab. Hmo no tua tau ib tug liab thiab, liab pam tsab, tua ncaj kiag tes los siab. Loj kawg nkaus li tus no. Tseem thaij. Aub tom npoo tsis nqa xov tooj mus. Hais tiag tiag nws tsis, ob lub noob qes ces loj tiag, ob noob qes dai vias. Tab qau ces phem leg. Nws chim chim siab. Tam sim no muab liab hlawv. Tus txiv thais liab loj li loj rau taws muab hlawv. Muab hlawv yuav muab qha. Ub, liab loj tiag tus no. Tus thais liab no ces tsis lam yog me nyuam liab li lauj. Cov zoo no ces yog muab tua lawm coj pais luj ces 13 14 lus. Tab tom muab kuam na. Nyob pam tsab mas plaub mas tuab tiag. Tab tom ci cov hnyuv liab no noj. Ci hnyuv liab noj, yog nej tsis tau noj dua no ces xyaum. Noj cov no ces muaj zog tiag tiag lawm. Ces muab ci noj. Yog twg tsis tau noj dua ces xyaum noj na, cov no ces noj ces tsis yog, yog kwv yog tij tiag tiag ces tsis pub noj na, cov no yog ci tau.